Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan at Jacob adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablaawan kayo pa nga awan labas di ta istasyon ti radyo. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Agad adalak pay laeng iti kolehiyo. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Jacob. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Si kalang ti babae nga ipitpitik ti pusok, Edita. Awanin ti sabali pay. Kasta akmatkan ka, Jacob. Si kalaang ti lalaki iti biyag ko. Maragsakan naklawan na iti detang imbagam. Si kanti pagtaytay kanti lubong ko. Isu akayat ka nga ikalay sa iti kabita na panawen. Anya? Dayta ti pangaddan ko. Diyak kayat ang maagaw na kapay ti sabali kanyak. Madadaol lakit iti limbong ti panunot ko no mapasamak na ita. Jacob. Ti kayat ko. Datalang ti agin na yat tong palbiag. Dadaalan ti ulom, Jacob. Agad-adal kapay laeng, ngam kayat mo ti mga asawa. Kayat ko nga asawa ni Edita, tatang. Pangalaam kumangay iti ipakan mo kenkwana. Baknang kaaya, tapno adda ipakan mo adagos iti agbalin a pamilyam. Kabalak matiag trabaho, kabayatan ti panagadal ko iti kolehiyo, tatang. Di ka agpampanunot, Jacob. Ti ammom nga ta, kat nalakat ti adda asawa na, kabayatan ti panagadal na. Tatang. Hala, urnusem kit di ti bagim. Takaduan nak amapan agmula ije bangkag. Wen, tatang. Kaya't kumatagdaton kan ka, Edita. Anya? Damo pa ilapan nakakita kan ka. Nagayata kun kan ka, Edita. Jak namaan ngagdaton ka kanyak. Ti amok kat gayam laang ti pangibilbilangam kanyak. Mabainak lang amin yung masidag kan ka. Gapota makumikom kay ti panagadal mo. Apay, Paulo. Anya ti apay? Apay nagsinay ka. Anya ti kay tasawan ti panagsinay mo. Gapota addan kaayan ayat ko. Anya? Kaayan ayat ko ni Jacob akaadalan tayo. No kasta? Awanan tinamnamak pa ikan ka. Paulo. Ay ayatan ka unay-unay. Siyakla ko man tayatem. Ibawing mo tayat mo kanyak. Anya? Saan pa anala daw ti amin, Edita? Mariknak nga damot panagayat mo kanyak. Makiwin naswas kalaangan kini Jacob. Kat siya kong tayatem. Itay ka pa sana matagtagari, Edita. Apay ka di? Di naklatan ikaskaso, Jacob. Itay adda klase tayo. Nadlaw ko na unag ti pampanunutem. Adda ka di pagparparikutam. Awan. Awan ko nam. Ngam naliday ka makisarsarita kanyak. Jacob. Itala nga makitak ti panagliday mo Adda ka di nagkurangakan ka. Awan, Jacob. Di mo latan ikaskaso ti panagulimak ko. Ibagam nga minen ti agpaiso ni Jacob, Edita. Sikan ti marigrigatan iti daytangar aramidam. Jak kayat amasakitan tirik nana. Iso ajak pa'y nagpudno ken kuana. Kasla adda kang mali iti inaramid mo. Adda relasyon niyo kini Jacob. Ngam apay nga inikam iti namnaman ni Paulo a kaadalan tayo. Ibagakan ka ti pudno, Nilia. Nabayagan a crush ko ni Paulo. Jak matnamnamaan nga agayat matgayam kanyak. Anya? Idinagdaton kanyak ni Jacob. Isunti sinong batak. Nagayatak matkan ko na.
Ngam nagbaawon ti ayat ko gapukin ni Paulo. Anya? Nagbiit matan ang nagbaliw ti riknam kini Jacob? Diyak mo. Day ta ngamin ti marikrik nakita. Ay, siyak ti mariribukan iti day tangar aramidam idita. Ibagam laangon kini Jacob ti amin. Tapno saan amang namnamakan ka. Naro naman ti ice cream mo, Edita. Apa, di mo pa ilakanan. Nagtid-tid na pa yun, no? Ay, ni, huwag ngagpaiso. Natidtadanan ti pantalon ko iti ice cream. Anya nga minaya ti pampanunutam. Manon ngal daw amadmadlaw ko asaan ka naragsak kanyak. Sungbatan na kuma. Kaslawan kay ti bukod mo apanunot ang makisarsarita kanyak. Pasensya kan, Jacob. Adda lang aming pampanunutak. Anya? Madila tirik na. Iso ajak unay matagtagani. Anya? Mandigayam ti riknam. Itulod ka langan ni Jebalayo. Tapno makainanakan. Saanan? Kabailak ti agawid ngagmaymay sa Jacob. Ada lumun ti rabi Jacob. Adda ka paila dito'y salas anak katugaw. Nanang? Apay anak ko. Adda ka di parikot mo. Nagliday mo ti rupam. Kun akon kat nga adda pagparparikotam. May papan kaday iti panagadal mo. May papan kini Edita akayan ayat ko, nanang. Anya? Nay, apay apagparparikotam ni Edita. 5 miisan kanyak. Sana na naragsak nagkuyog kami. Anya? Dahil ta tinadlaw ko kinkwana, nanang. Sana kas itisigod ang naragsak. Sapay panggap ko nga'y kalaysa. Ay na anak ko, ang mga noadala ang rikrik na iso asaan ang naragsak. Madlaw ko nga da sa bali ang makagapo. No apay analami isin kanyak ni Edita, nanang. Ha? Kat sapay la ko ma. Tasaan apod no ti atap ko. Saan ababa iti pakadadaulan ti panagadal mo, Jacob? Tatang, Ubing kayo pahe. Adupay ti mabalin yung aramidan. Agadal, kan agtrabaho kayo pa'y nga umuna. Tapno addan to ipakanyo iti pamilyayo. tatang, Ay na, Jacob. Manon nga aldaw amalmalday ka. Imbis ko maatulungan nak ijay bangkag. Saan mat? Adda ka laang dito'y nga agtugtugaw. pasensya kayong tatang. Ay, jak amukan ka, Jacob. Nilatan Edita tilinaon ti panunot mo. Awan pa yan maararamidam dito'y balay. Nelia, nakitam ka din ni Edita dito'y pagadalan. Kasarsaritak lang itay. Ngamjak amon na sa dino tinapanan na. Itay pa nga minasap sa pulag. Makitam tumutlang inton sumrok iti klase na. Apay, adda ka di ibagam kan kwa na? Kaya't ko lang amin na makasarita. Di namot ngamin sungsungbatan dagiti text message ko kinkwana. Ha? Awawagak iti cellphone na. Ngam di naksungsungbatan. Nalabit ama kumikom laang tigayam ko. Isu adi na masungbatan ti awag mo, Jacob. Makalawasan asabali ti madmadlaw ko kinkwana, Nelia. Awan pa yun ganas na makisarsarita kanyak. Ha? Anya nga tanti mapaspasamak kinkwana. Nabsog ka katimot lang anang ti restaurant, Edita? Launay nginginain pa'y a restaurant tinanganan ta. Kasanon no maibusin ti allowance mo. Awan ton ti pagbayad mo iti matrikulam. Sana parikot ti pang matrikulag. At damat iya abroad na kiti dadakkel ko. Sa bagay. Edita, Apinginig ka mam ti imak, Paulo. I love you. Ay ayatan ka mat, Paulo.
Sapay la kumata saan ngagbaliw tirik ng kanyak. Saan to, Apolos? Si katilubong ko. Maragsa ka naklaunay. Gaputay ayatan nakmat. Talaga saan asungsungbatan ni Edita dagiti awag ko. Adon adaras nga indayal ko ti cellphone number na. Jacob, itay ka pa'y nga umawawag iti cellphone baw. Asino ay ati aw-awagam? Ni Edita nanang. Adon adaras nga inawagak. Ngam di naksungsungbatan. Anya? May kawak iti mapaspasama kita. Uray no adda kami iti unag ti klase. Di nakpayan ikaskaso. Ay naanak ko, kasaritam an naimbag. Amangan no adala pagparparikutan na. Iso akanayon analiday ako nam. Nga ta nanang. Iso nga rod akasaritam. Tapno maamwam no anya ti parikot na. Di ka kumapay agpanunot iti sa balay, kontrakan ko na. Paulo, anya teramiden ta dito'y motel. Simurot kan kanyak ditoy. Kayat asawan day ta. Nga umanugot kay ti kayat ko mapasamak. Paulo. Agayan ayat ta, Edita. Isong aramidin ta ti kayat ta. Paulo. Di kag tanag. Siyak ti makamugan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Edita. Saan asimrak ni Edita iti klase na, Nelia? Juan, Jacob. Nagmalumasan asimrak. Anya nga tanti mapaspasamakan ko na. Mabaybayan na pa ti panagadal na. Panagkunak. Di mon pagsayangan iti oras ni Edita agayam ko, Jacob. Apay na ibagam ti kasta. Nasingpet ka. Di mo ko man pasakitan pa iti riknam. Maasyanak pa ken ka. Gapu iti aramidan ni Edita. Anya ti kayat mo asawan, Nelia. Makonkonsensya ak iti aramidan ni Edita. Tilaang maibagakan ka. Paliiwam ti amin agaraw na. Mabit na ang Paulo. Apay alikliklikan na. Busy ak. Pasensya kan. Anya, apay nagbaliw matin ti ugalim. Saan ka matin akas iti sigod? Mabalin ka di, Edita. Saan pa nga itati pa nagsarita ta? Anya, Adutar aramida kaya pagadalan. Iso adinak pala kasarita. No kasta, saanan ang nagparparangkan ka ni Paulo? Juan, di naman tin sungsungbatan dagiti awag ko. Agasam dayta? Nagbiit na umakan ka? Idinto ta ni Jacob, mangnam na malatakan ka nga uray dimon ikaskaso. Nagsarita kami idi kalman. Nakuna na pa yun kanyak nga ang mga nudimon ay ayatan. Adda basol ko kan ko na, Nelia. Jak impod no nga adan relasyon mi kini Paulo. Rumbang ko maanak naswas ka pa'y nga umunakin ni Jacob. Sakbay nga inaramid mo dayta. Aklunak ang nagkamaliak. Mabutangak lang amin amang ibagakan ko na itipod no. Anya? Jak kayat amasakitan tirik nana. Iso nga inlimad ko ti amin. Nalpasan ti amin kadata, Edita. Adan sa bali anubiak. Anya, awanan kay tibain, Paulo. Pasensya kan. Ngamday tati pangadeng ko. Di kan ay ayatan. Nagtalaga kan ka. Kan impaay ko ti amin ko kan ka. Kas talagayam taramidam kanyak. Awanan tinas ka na pagsaritaan tapay. Ulitek. Saan kan ngay ayatan? No kasta. Adan sa balay akayan ayat mo, Jacob. Wenanang. Sinungbatan na kung ti babae ang nagdatunak. Kasano ni Edita nga yanak ko? Nabayagan na dinak ikaskaso. Panagkunak. Addan sa bali akayan ayat na. Di nalakayat nga ibaga kanyak. Anya, Kanayon nakpayan naliklikan.
Kandi nasungsongbatan dagiti awag ko. Ala. Basta di mo baybay ang ti panagadal mo, anak ka, o. Wenanang. Kunak man nurumwar ka amapan ije pagadalan nyo ita. Awan klase mi ita, nanang. Agkita kami lang iti nobyak iti parke. Amo konti amin idita. Impud no amin kanyak ni Nelia agayam mo. Nasakitanak iti daytoy nga inaramid mo. Pakawanin nak, Jacob. Mababain akon kan ka. Idita. Agsubli akon kan ka, Jacob. Sapay la ko mata mapakawan nak. Wan, pakawanan ka. Ngam saanan ama isubli pa iti sigud a panagayat ko kan ka. Anya ti kayat mo asawan. Gaputad dan sabali akayan ayat ko. Anya. Sinayang mula ang ti ayat ko kan ka. Idita. Narukup kagayam akaayan ayat. Nasakitan ni Idita iti dayta nga imbagak, Mr. Lonely. Imbaglakit dita impakita na antipudpud no nga ugali na, itata na sa papay. Saan gayam anapudno nga agayat. Naglabas nga rod ti panawen, naggraduara kon, kat addaanak itan iti panggedan, kat iti saan nga agbayag, ikalay sakton ti babae, anang idatunak iti ayat ko. Alakastan, kat agyamanak, tuy pagayam mo, Jacob. Agyamanak mat iti impatulod mo apakasarita ang pagayam Jacob. Saan atalaga aparaken ka ni Idita? Kas itinakunamon, imbaglakit din tanasapa na amamom, wenno naamwam ti pudpudno agalad na. Kat kablaawan ka iti umadani na panagkalay sayo iti nobyam. Sapay la kuma, tagnanayon ti ragsakyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan na Jacob, adinan inlanad ti adras na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.